MMA semi-pro, kategoria półśrednia do 77 kg. Bartłomiej Mikołajczyk z MMA Solo Team Namysłów kontra Oskar Tyrka, Shark Top Team Bytom. No, dobry wieczór, witamy ponownie, szanowni państwo. Chwilę się nie słyszeliśmy, ale emocje w klatce. Aktualnie na karcie Silesian MMA 22 ogromne rozpoczynamy, więc ostatnią przed głównymi trzema walkami wieczoru walkę. Tym razem Bartłomiej Mikołajczyk kontra Oskar Tyrka. Tak, Bartłomiej tutaj próbował wykonania takiego high kicka bezpośredniego lewą nogą, natomiast Oskar widzimy, że chce iść tutaj w zapasy. Chce iść w zapasy i już tutaj chwyta za jedną nogę, ale Bartłomiej bardzo dobrze, szeroko ma rozstaw nóg. No i tutaj będzie bardzo ciężko Oskarowi po prostu wyłapać ten chwyt zapaśniczy i sprowadzić swojego rywala na deski. Widzieliśmy przed chwilą na ekranach Grzegorza Szulakowskiego, który daje cenne podpowiedzi Bartłomiejowi Mikołajczykowi, który właśnie słuchając go przekręca swojego rywala na siatkę. No i to teraz on może popracować właśnie akcjami. Kolana. Są I teraz kolana, poprawia. są ciosy, te kolana naprawdę, ojajaj, mamy teraz poślizgnięcie i Bartłomiej ląduje na macie. Takie poślizgnięcia czasami mogą być bardzo złe w skutkach dla zawodnika, ale wybrnął z tego. A miał już naprawdę Bartłomiej, można powiedzieć, swojego rywala w bardzo dobrym położeniu, ponieważ bardzo mocne kolano weszło tam na korpus Oskara. No i Oskar znowu po tą jedną nogę po dwie i będą, ale mądrze odrzucił biodra Bartłomiej i nie dał się sprowadzić. Narożnik podpowiada, obróć go, ale nie jest to takie łatwe, chociaż... Tak, i bardzo dobrze teraz zrobił. Czyżbyśmy mieli duszenie trójkątne rękoma? Jeszcze nie, ale ma pozycję dominującą Bartłomiej Mikołajczyk. Bartłomiej Mikołajczyk cały czas w pozycji dominującej i Grzegorz Szulakowski tutaj razem z narożnikiem Bartłomieja dają cenne podpowiedzi. Zobaczymy. Mamy dosiad, to jest najważniejsze teraz w tym momencie. Bartłomiej ma w dosiadzie Oskara Tyrkę. I jest trójkąt rękoma, ale czy będzie dopięty, Powinien teraz przejść nogami Bartłomiej, powinien przejść nogami, aby... Ważne chwile tego pojedynku, szanowni państwo. Mamy przetoczenie, ale jest ta szyja złapana, jest to duszenie złapane. Ajajajajaj, jednak teraz Oskar Tyrka przechodzi do lepszej pozycji, przeslipował swojego rywala. Mamy uderzenia z góry Oskara, 30 sekund do końca. Ale tutaj są emocje, naprawdę narożniki obydwa żyją niesamowicie mocno. Z jednej strony Mariusz Radziszewski, z drugiej strony Grzegorz Szulakowski, naprawdę. Ale ja widzę też, że kibicom bardzo ten pojedynek się podoba, mimo że mamy tutaj bardzo dużo gry parterowej. To trzeba powiedzieć, że cały czas jest akcja, cały czas... A koniec pierwszej rundy, świetnie. Oj, jeszcze tutaj nawet doszedł cios taki Bartłomieja na do widzenia równo z gongiem. Bardzo dobra pierwsza runda tego trzeciego pojedynku na gali Silesian MMA 22. A już możemy ogłosić, że po tym starciu do klatki wejdą pierwsi bohaterowie zbliżającej się dużymi krokami wrześniowej gali MMA tak? 6 w Opolu, która już 27 września. No ale kto będzie walczył na tej gali, to przekonacie się już za kilka chwil. Dzisiaj ogólnie naprawdę wiele niesamowitych osobistości ze świata sportu walki jest w Ustroniu. Ja widziałem się na przykład przed chwilą z Piotrkiem Łączem, który jest naszą dokładnie. nadzieją tutaj właśnie, jeśli chodzi o wagę ciężką. W boksie zawodowym Tak Piotrek bierze udział w prestiżowym turnieju Grand Prix organizowany przez samego Turki Aleszeka w Arabii Saudyjskiej. 2 rundy już za Piotrkiem, oczywiście zwycięskie. Trzymamy kciuki, aby ta przygoda trwała jak najdłużej. Piotrek, który blisko współpracuje z Mariuszem Wachem, który dzisiaj bierze udział w walce wieczoru. Tak jest. Więc trzeba powiedzieć, że tutaj ta współpraca, jak widać... Wymiana pokoleń idzie w dobrą stronę. Wymiana pokoleń idzie w dobrą stronę, często sparują, często trenują razem, biorą udział w takich pokazowych pojedynkach, więc Piotrek będzie tutaj wspierał trzymał kciuki za Mariusza, ale teraz patrzymy na to, co dzieje się w drugiej rundzie. Przypominamy, spodenki niebieskie Bartłomiej Mikołajczyk, spodenki pomarańczowe Oskar Tyrka. Na razie Bartłomiej spokojnie rozpoczyna, próbuje kuć lewym prostym, teraz lewy sierp, ale na gardę przyjmuje to jego rywal Tyrka. Teraz próba takiego prawego
Ale bezpośredniego sierpa, tak, wykonanie Bartłomieja. A, Oskar teraz bardzo ładnie znów ten lewy sierp ze strony Bartłomieja Mikołajczyka. wejdzie po jednym nogę, ale Bartłomiej dobrze na razie. Świetnie na jednej nodze skacze. No ale Mimo jest wszystko to obalenie, mamy to. tak. I tu będzie trójkąt nogami założony, mamy nogę za szyją. Ale nie ma tej drugiej nogi dopiętej i to będzie ciężkie. Co tu się dzieje? Znów Jest mamy trójkąt, jest świetne trójkąt nogami. kolanie. Jest trójkąt nogami. Czy teraz to wykorzysta Bartłomiej Mikołajczyk? Ale on chyba będzie chciał pójść po balachę, Ja nie wiem, tak. czy on nie klepnął tam przypadkiem, ale albo mi wzrok. Nie zauważyłem Sędzia tego, chyba nie Karol, nie zauważył. zauważyłem również, ale mamy teraz chyba pójście po balachę ze Ale strony walka trwa Bartłomieja dalej. Mikołajczyka. Klepnął, tak, tak, tak. Mamy zwycięstwo Bartłomieja Mikołajczyka. MMA, Team Solo Namysłów i Grzegorz Szulakowski właśnie w klatce. Jest zwycięstwo podopiecznego Grzegorza Szulakowskiego. Wielkie brawa, naprawdę wspaniały pojedynek. Trzecia Dobry walka, pokaz trzecie MMA. poddanie. Tak. Dokładnie. Tu naprawdę bardzo dużo się dzieje. Karol już musi uciekać do oktagona, przedstawić oficjalny werdykt, a my zaraz zobaczymy powtórki, jak doszło do tego poddania. No naprawdę tutaj wiele się dzieje w klatce, dzieje się bardzo dużo dobrego, przekrojowe MMA w Ustroniu. Właśnie teraz możemy zobaczyć tutaj na powtórce, jak doszło do tego wszystkiego. Próba obalenia ze strony Oskara Tyrchy. No ale tu chyba będzie już wcześniej przedstawienie werdyktu, także my już szybciutko przenosimy się do oktagonu. Szanowni Państwo, za nami trzeci pojedynek karty Silesian MMA 22. Trzeci, w którym nie brakowało emocji. Starcie to! Przez poddanie w rundzie numer 2 zwycięża Bartłomiej Mikołajczyk! Puchar wręczy przedstawiciel firmy MG Customs, pan Miłosz Szygórny. Zapraszamy do klatki. Let's get down to business. Give you one more night.